Kenya Alliance. Oka, Kalonzo aineena nĩwaweta kana moosa ũtongoi, andũ onthe alũsani makethĩwa na myei 6 matũnge malĩ ya mwene nthĩ kana mosewe matambya mai ma kĩmĩao. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwasya kana mawoni ma Azimio mavw'ana o ta ma Oka, na ũneenany'a nĩ ũendee. Ngalĩko yake, Raila nĩwavikĩa na kũthokya kyama kya Wiper na ngwatanĩo ya Oka kũka makwatĩanĩe nake maseũvye ngwatanĩo ĩmwe nene ya Azimio la Umoja. Benjamin Mwaka na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Kwa ĩvinda ya kelĩ nthĩnĩ wa ĩlungu ya mĩthenya 5, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwakomana vamwe ĩngĩ na mũtongoi wa ODM, Raila Odinga, savalĩ mbũmbanonĩ ilĩ sya amemba me mwanya, yaani NDC. Wa mbee wa kyama kya UDP kya Cyrus Jirongo, ũla watwaiwe kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Multimedia University, na ĩtina maatĩanĩa ĩngĩ nginya ũmbanonĩ wa PNU ĩsangĩonĩ ya mbũmbanĩo ya Bomas of Kenya. O na kwĩthĩwa Raila nĩweevathũlana na ũteti wa Oka kũlika Azimionĩ, kwa vaasa nĩwaelesya vata wa ngwatanĩo, ainengana ũelesyo na ũteti wa mwakanĩ wa 2002, na ũla kwĩsĩla ngwatanĩo silikalĩ mbya yaseũviw'e, aiweta ngwatanĩo ta ĩĩ nĩyo yĩ na ũtonyi wa kũseũvya silikalĩ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte. Today, Kenya, like many nations, faces numerous challenges as Hon Cyrus Jirongo has enumerated. Our economy is not strong enough to care for our people. But we remember in 2002, things were just as gloomy, and we came together, and things changed. Mimi naalika UDP na Wiper na KANU wakuje tuunde Azimio pamoja. Ndongoi sya ngwatanĩo ya One Kenya Alliance ineenea ũmbanonĩ ũũ wa Cyrus Jirongo nĩsyamũtavya methonĩ Raila Odinga kana syo syĩ na haraka ya kũlika ngwatanĩonĩ ya Azimio, iithingĩlĩla syĩenda ũneenany'a wĩũ sya ngwatanĩo ikasya nzyawa kauta. Ĩndĩ kwĩanana na Jirongo, nĩ kana ũneenany'a ũũ wa Oka na Azimio nĩwĩkusĩtye o mũno. Hata ukitongoza msichana, huwezi hivi, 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 alafu hata wewe utaenda hivi, hivi, hivi tu hivi, yani, unataka something built on strong foundation, si ndio? Upate watoto, wajukuu. And if I heard correctly, because I've not followed very closely what Azimio have been saying, it looks like we are singing the same language of national unity. But you are stressing honesty in engagement, and then the media will come up with amazing headlines. The indecisive kingmaker. What are you in a hurry to do? This time round, we will get this equation right. That Oka must move very quickly so that we end up with Oka stroke Azimio as fast as possible. Kalonzo Musyoka aimũlilikany'a Raila kũkony'a kĩkũngũ kya ũteti maũnyuvaninĩ elĩ mavĩtu maithũkũma ĩmwe ungu wa ngwatanĩo ya CORD na ya NASA. Nĩwenda nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC ĩtĩkĩle maũvalũku mayo, aiweta kwa oyu nĩyemetwe nĩ kũlũnga kampeini ii siendee. Did we not hear, my brother Raila, a confession by somebody who said they stole our votes? Yangu na Raila. That's why I keep on saying, tulishinda, tena hatukushinda. Tukashinda mara ingine, 2013 tulishinda, tena hatukushinda. In 2017, tukashinda, tena hatukushinda. Viparanga vya kompyuta vikatokeza kule. But IEBC, where have you been? Taking the whole nation on a fully fledged campaign mode from 2018. O na ũu wĩ o vo, Raila nĩwoosa ĩtambya yĩĩ kũkũnĩa mavava ũteti wa Azimio la Umoja. Nĩwatetea walany'o wake wa 6,000 kĩla mwai, o ũndũ ũmwe na ũteti wa handshake. Kwĩanana na Raila nĩ kana ngwatanĩo ya asindani moo ya Kenya Kwanza yusũe ateti na ũteti wa ũvũngũ, alũsani na akengani. The hostage takers fled when the handshake happened, and the country has been able to move forward. So when we say we have the will and the experience required to fix our country, the other side should listen, trust and obey. Ameingia kwa kanisa. Sasa yeye akiwa Mkristo kushinda kasisi au askofu. Atufungulieni Nehemia 5, fungu ya 2. Inasema nini? Yeye amekuwa Mkristo kabisa. Ati, "Oh, askofu hana gari, milioni 10." Mtu mmoja kila mwezi anatumia milioni 100,000 kwa harambee, mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hii ingine inatoka wapi? Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.